في الدوزيام بارتي ديال برنامجكم ممنوع سيزون مازال معنا كوثر ملاك وناهد سيمو اسماء وبوعكاز دابا غادي ندوزو ديريكتومون كيما قلت مع لا لونغ دو فيبير ديالنا ديال البلاطو اليوم وضيفنا طيله شهر ديسمبر سيمو بالبشير وجيسكم بالبوتام المغرب اللي غنبداو بالفستيفال مراكش لوفرتور تابي روج غلامور كوم شاك اني وهذا العام سولي كي فولي لا فيديت سي شاروخان سي با سي فو كونيسي نموت عندنا وحده كتعرفوا فان غوند فان ايوا دونك شاروخان من وصل للتابي روج كلشي بدا تيغوت كلشي بدا تيصرصر البنات بداو تيتلاحوا كلشي تيغني الاغاني ديالو هو هبط عند البوبليك بدا تيسلم عليهم داس يسلم عليهم لي ماكن ساكن سيكوريتي كانوا مي دون دون سيتياسيون كاتاستروفيك تشبه له دايوغ قالوا لي سيفري قالوا لي سيفري تشبه له يشبه له جافي فريمون لوكازيون دتر افيك لوي سور تابي روج اي دو لانترفيوفي اي جيتي سور لو غران ديكران دو فيستيفال دونك جيتي ديجا لو على شرف خلي تهضر لنا على راسك انت كون لا كابتي سور لو غران ديكران فيستيفال فوالا فوالا علاش نطرح سؤال شكون هذا شاروخان لا لا على خاطرك السيد قال شاروخان هذه خاطرك جادور تحبي الشر تحبي واحد شر وخاين وراك كلشي تيتسطى عليك كلشي تيحماق عليه شاروخان شكون هذا؟ لا ستار انديان نيميرو 1 اه صح خليهم ملاك بيسكو عجبها ديري لهم لخص اليوم شكون هو شاروخان هو ممثل ان فيت هندي يلعب في بوليوود زوين يعرف يشطح يعرف يمثل شعرو يعرف يغني شعرو هذا سي بور سا شعرك شويه كيفو قمحي هو مزيان ويموتوا عليه شاروخان في البشير سوسوا بارمي نو ميدام زي ميسيير دلينا الدانس كوم سا جامش ترى فيلم ما فيهش شاروخان هذا فماش فيلم في الهند ما فيهش شاروخان شنو الفيلم موجود في الافلام الكل هذا مال سيرمون فاميليا تاع جانيتو لا لا سور هذاك جانيتو دكتور بعد سوايع حتى هو اعطيك الصحه اول واحد شاروخان اكزاكتومون سا دونك دار حاله دار حاله كلشي بدا تيغوت سي تو صاف حتى اللي دات في التابي روج ومن بعد مشى لجامع الفنا مع لي جورناليست وكانت لا كاتاستروف باسكو باش في جامع الفنا شفت سي فو كونيسي جامع الفنا كاين لو كونيكاتور ديال جامع الفنا بالتلفزه دونك تما تتكون عامره دائما باش دار لو تور سيتي كيلك شوز فوالا متواضع هو تهضر مع الناس تري سامبا تري سامبا بون ما درت مع الانترفيو بلونجلي مي الا دي بريفيري زعما كانوا شي وحدين تيعرفوا الهنديه سور تابي روج با كومون اي زون في دابا يغاردي الفيلمات ديالو كيما ما كلهم كانوا تيغنيو الاغاني ديالو بالهنديه اي تو سا دونك سيتي ليفل الكل مره جايه نغنيهم لكم اما نش طون سوبلي شو كان عندي طون سوبلي زعما هيا هيا يلا هكذا نديرو كاتوريغرافي فوالا بولي تشونيا بولي كانغنا On va changer de chronique. Tu auras la chronique de l'hindi. Comme le maquillage, puisque maintenant que le maquillage, comme Ou le festival, mais chez Wael Aflam, festival de Marrakech, il faut faire toutes les soirées, et les soirées VIP. Et c'est pas grave si on regarde pas le film, mettre les maraudes et le festival. Ouais, parce que bon, le film, c'est évidemment Atlanta, on a ce qu'on a ça, on a ce qu'on a les soirées. Normalement, ils aiment l'axe, manéha. Ou un festival, puis la bête chauffe la flemme, ou écher maintenant. Ou un peu de taquin, ou la mère. Si je chauffe la flemme, ok, les gens ont tendance, mais si je chauffe la flemme, c'est chauffe les soirées. Donc, les mobs halk, qu'en haïe, ou sara hadial. Bravo, allez. J'assume. Je sais, heureusement. Et donc la soirée la plus tendance, la plus VIP, c'est la soirée au saut. Donc il faut être une célébrité ou être un visage public. باش يتعرضوا عليك والفو لو باس في اي بي ما نجو ما ندخلوش لا سي هو قال لك دي سيليبريتي Moi j'ai mes passes, mais j'ai envoyé un email à Amine Faris pour avoir tes passes, donc j'ai pas reçu de réponse. C'est mon nouvel ami, Simou. Il va te mettre au régime, tu vas voir. Pour être in tendance. Et ouais. Donc voilà, c'est ça pour le festival de Marrakech. Mais donc le festival de Marrakech pour Simou Kamel, c'est l'instant où il est avec Sharoukhan et qu'il se voit sur le grand écran. Ah. Ça t'a fait Kamel se résume à ça. Serre-toi. On n'est jamais aussi bien servi que par soi-même. Les moments marquants, quoi.
غادي نهضر دابا على ناديه فارس اللي ممثله نص امريكانيه نص مغربيه وعايشه انت لوس انجلوس وباري لي جون توندونس لي جون بيان اللي دارت سيري مود تري فاشن وما تاكلش الخبز و هذاك الدول تري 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 مانس فوالا ال مونج تو ميل فومي دونك هضرات على حياتها في لوس انجلوس اي تو سا. شكون هي ما كنعرفهاش انا منين جات؟ ناديه فارس فوالا سي اون مواتي ماروكان مواتي ماروكان. دونك مواتي ماروكان نقص من الخبز. دونك هي ان فيت الاغيف المغرب باغ لا كروند بورت اون فادير باسكو سكي جينيال كوميم في بلداننا سي كيفاش كتكوني حداهم حتى حد ما باغيك غا كتباني في الشق نتا مجلي ولا مخلي كتدخل اون ستار. C'est superbe. Ouais, c'est vrai. Tasfiq ala nas moi. Voilà. Bah, elle a quand même la mentalité marocaine parce qu'elle ne voulait pas parler de son prochain film qu'il est en train de préparer, Dalida. Donc, moi, ça m'a dit, elle est en train de préparer son film. Donc, ça, les stars. Donc, il y en a peut-être Haïfa Melaïn ou Anda Alash, il y en a vraiment, c'est une bombe. Bien sûr, j'aime l'américaine. Tasfiq alayha, kan hayewa. Bravo. Elle a tout compris. Pourtant, c'est pas la mentalité des Américains. Les Américains, au contraire, ils sont du genre les Kégoulouni, quand Brichy Hajar en Kangoul, on a eu de l'engagement public, on a eu de l'engagement public, je viens le renforcer, je dis que le Hajar, je vais vraiment l'attirer d'une manière exponentielle. Et voilà, j'ai dit, le côté maghrébé, ou les Javas. Oui, elle est fière de son côté, dans tous les cas, elle le cache pas. C'est clair, si elle commence déjà par faire des couvertures de magazines, elle va mettre la tête chez film. Y'a Hajar Maghreb. Que veux-tu que je te dise? C'est une manière de voir les choses, eh wa? On va saluer la bogos attitude du gouvernement sortant, le Golden Boy, Wazir Siaha, li smitu Yasser Znaghi, li البنات كلهم تيتسطاو عليه في المغرب, تيحما قوي لي تي غوا. Ouais, très chevab. Très chevab. وهو اللي très discret على حياته, ما تيبغيش يهضر مع الصحافه بزاف, دار لا couverture ديال version homme وقال لهم شنو هي version homme? Version homme c'est un magazine maghrébien pour les hommes. هو دار لا couverture ديال art alors comme l'homme du gouvernement. Donc c'est vrai l'on l'zraq ou c'est vrai le fin de chkili et qu'il adore chez la femme, chez la nsa, c'est vrai la gentillesse, la tafa de l'mara. C'est la seule et unique qualité de Sahafna Asma. Ah merci Kawa. Ah merci. Mais je suis désolée, ma belle, il est marié ou un doigt un gosse. C'est pas tout là. On est désolé pour lui parce que c'est pas ce qu'il rate. Elle est en plein régime en plus. On va savoir ce qu'elle va, quoi elle va ressembler après. Non, mais il fallait commencer par de l'information. Je vais me tâter une douille à la bête. Je vais pas. شتو اون بيرسون وعندو واحد شويه الكرش كيشرب معايا. علاش ما كاع الرجال ما كيدوزو 30 عام. ميرسي سيمون.